Water heater atau pemanas air kamar mandi ya, ini yang pakai listrik ya. Pakai listrik itu ada pilihan yang 15 liter dan 30 liter. Nanti tinggal dibeli aja. 15 liter cukup hemat daya juga ya, 200 watt. Yang 30 liter itu 300 watt. Jadi hemat daya ya. Nah, nanti tinggal dibeli aja. Water heater atau pemanas air kamar mandi ya. Jadi untuk shower-showernya yang mau pakai panas dingin nanti bisa pakai water heater ini, pemanas air ya. Gitu, silakan. Yang minat bisa langsung cek di keranjang kiri bawah.